Ê, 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 dahil tayo mo kalauti, manakama ngay natin. Ang tamral tayo mo kati, chinuloy ngay ungsong po. Masay isakit, katon tanging kimteran. No, turle chini kiyang oy nu, pohi edi huy. Hililaw harkati, kangguan di min kardan. Agan leng da siya, pansang mi po yin yatu. Shila rim tolaw, ilaw dam chin mo. Oh, di lui, di tao hi ka zod ngam ang te. Yung kim law em tung siya ne. Hey tao hi ka zod chin ang te. Lên lại patla na kan lim lại kanin chen le yan kan. Môi lo ma se sam to kwa rel ang zo kin kan law in chen. Ta mo nun lui le nang ngay aruk lira ka lau tuar dai to tur hi ka dong ko changin le shin nun hi ke zong ase ka ti lung lai hal nga in chen ma hian sui lung len turni an ni du te ta la ya pum to lung il ni a har di lai thar chani te tam ma se dam te tuar tung zokin kung tuang ine pum lai dito na rin o mi tung zo